maria@vitifm.com.fj. Kevaka e sega, rawa ni na kauta mai na 231 ena Waimanu Road e Suva. Serekali ena mataka vinaka edaidai e vola o iko Nice. Nona serekali looking back. E vaka toka qo na kena italanoa. Ke a vosa na dodomo meu talanoataka, 2019 ni yabaki au vaqara cakacaka. Vatukoula Gold Mine, au sa, Vatukoula Gold Mine, au tadrava. Vula tolu au vulica yani, bula kei na mate ena vanua ni veiqaravi. Loma ni qara au sirova yani 19 na fiti, au qarava kina noqu itavi, kei na katakata e tawa guilecavi. Tauni o Tavua me daru sota, e loka ni vata e veitalanoa. Loma ni basi daru dabe vata toka, a wai amiamica au sa domona. Veidomoni e rui amiamica, ni a dregati tu na kauwai ni vanua dravuisiga. Na Kalou na vanua o cavutu mai kina, kaci ni matanitu, mo mai veiqaravi sara i Tavua. E rui mosi niu nanuma, veidomoni sa mai cavoka. Matamu lewa sa seavu yani vakamalua, ni daru sa dui vakamatavuvale ruarua. Ia vei kemuni na dau vo tiko mai, serekali lekaleka noga ciqomi rawa tiko ena mataka vinaka nikua na nodaru serekali namaki ena sala ni kakaburaki ena Viti FM. Vinaka vakalevu sara iko Nice ena vuku ni kena vakaleleci tiko mai na serekali namaki ena nomuni sala ni kakaburaki ena Viti FM. Vola mai na nomu serekali, email taka mai vei au maria@vitifm.com.